Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, غادي نشوفوا واحد les deux parties concernant les travaux d'inventaire, les charges à payer ou les charges constatées d'avance. Alors les charges à payer, les charges constatées d'avance. Qu'est-ce que ça veut dire tout d'abord les charges à payer? قال لك هنا on constate à la fin d'année que des charges ou des exercices n'ont pas été comptabilisés faute de pièces justificatives. Alors, هنا في la fin d'année, ملي كنبغي ندير واحد la comptabilisation ديال les factures اللي عندي كنلقى انني عندي des charges اللي les factures ديالهم باقيين ما وصلونيش. Alors هنا, qu'est-ce que je devrais faire? Il convient de les enregistrer au débit, يعني خصني ندير لهم دوزهم في la charge ديالي. Et en revanche, je dois créditer l'un des comptes de régularisation, les هما هادو. Alors, عندنا classe 4, 4400, 4427, 37, 47, 57, 87. Charges de personnel à payer, charges sociales à payer, état impôts et taxes à payer, dettes rattachées aux autres créanciers. غادي نشوف واحد l'exemple pour bien comprendre. عندنا هنا l'entreprise G a reçu les marchandises expédiées par le fournisseur. Alors هنا كنعرفوا حنا le principe باش تكون عندي باش ندوز لا شارج ديالي هو la livraison. Alors tant que انا la livraison وصلتني راه absolument je dois passer la comptabilisation ديال هذيك la marchandise ندوزها في la charge ديالي واخا ما وصلتنيش la facture. قال لك هنا montant 57000 درهم. Mais la facture n'est pas toujours parvenue au 31/12/1 يعني انا وصلت la fin d'année وصلتني هاد la marchandise mais le fournisseur باقي ما صيفطش ليا la facture. Alors qu'est-ce que je devais faire? Donc انا خصني ندوز واحد ما غاديش ندوزها كلها ما غاديش ندوز باردون ما غاديش ندوز l'écriture normale mais غادي ندوز واحد l'écriture de régularisation. غادي ندوز tout d'abord la charge ديالي سي 1111 57000 درهم hors taxe نضربها في TVA تعطيني 11400. Alors TVA 3458. En revanche, je dois créditer 4417 fournisseurs facture non parvenue. يعني الفورنيسور مازال ما صيفطش ليا la facture. Alors هنا 68400. هنا normalement je ne dois pas déduire هاد la TVA. علاش؟ حتى توصلني la facture. يعني ما نقدرش ندير la déduction ديال TVA ونديكلاريها حتى تجيني la facture. Donc حنا دوزنا l'écriture في la fin d'année. Alors مني غادي نمشي l'année 1+1 مني غنمشي العام الجاي qu'est-ce que je devrais faire? قال لك هنا lors des écritures de régularisation des charges à payer et des produits à recevoir, l'incidence de la TVA doit être prise en considération. Toutes les écritures de régularisation sont contrepassées au début de l'exercice suivant. Donc أنا في le début ديال la réouverture ديال les comptes ديالي في le 1+1 غادي ديبيتي هاد لو كونت يعني fournisseur facture non encore parvenu يعني غادي نسولديه et je vais créditer هاد les deux comptes les débitيتهم في l'achat ديالي بهاد لي مونطونيت contrepassation de l'écriture de régularisation. Donc انا الا شفت هاد l'écriture في la fin d'année ديال n وشفت هاد l'écriture في البروميير اني ديال n+1 راه بحال ما درت والو يعني هاد لي كونت كلهم تصولداو بحال دابا عندي زيرو في لا كونطابيليتي كونسيرنون هاد l'écriture. Après, ملي غادي يصيفط لي الفورنيسور في n+1 la facture, il y a bien évidemment je dois faire la comptabilisation. يعني قال لك à la réception des pièces justificatives, les charges sont comptabilisées normalement. قال لك هنا si on suppose que la facture arrive le 15/1 n+1, l'écriture à cette date sera donc غادي ندوز la charge normale, achat de marchandises, TVA récupérable sur charge, fournisseur et هنايا ملي كتوصلني la facture, absolument je dois faire la déclaration ديال هاد la TVA في l'état ديال la déclaration ديالي. Alors في deuxième partie غادي نشوفوا les charges constatées d'avance. هنا les charges constatées d'avance sont des charges enregistrées au cours de l'exercice يعني كندير لهم l'enregistrement في l'exercice concerné alors qu'il concerne l'exercice suivant. يعني انا دوزت واحد لا شارج ولكن واحد لا بارتي ديالها كيتحملها غادي يتحملها هاد l'exercice و l'autre partie غادي يتحملها l'exercice الاخر. Il faut donc éliminer la part des charges qui couvre une partie de l'exercice suivant. يعني انا هذيك l'exercice بحال مثلا انا خدام في l'exercice n و عندي واحد لا بارتي غادي تحملها l'exercice n+1 دونك انا هذيك لا بارتي اللي غادي تحملها n+1 خاصني نحيدها من l'exercice n. L'écriture comptable 3491 charge constatée d'avance. En revanche je crédite le compte la classe 6 compte des charges concernées. يعني انا ملي كنحيد ملي كنكريديتي classe 6 cela veut dire que انا نقصت la charge
اللي خاصها دوز في ديك العام، يعني هذيك لا شارج ما خاصهاش دوز كاملة في الديبي، يعني واحد لابارتي ديالها خصني نكريديتيها باش دوز في العام الجاي. On va voir واحد exemple pour bien comprendre. قال لك هنا le 1/11/N l'entreprise règle par chèque bancaire la prime d'assurance pour un montant ديال 12000 dirhams pour la période allant le 1/11/N au 31/10/N plus 1. La société elle a contracté واحد prime d'assurance le montant ديالو هو 12000 dirhams شاد يعني في كي كوفر يعني شاد واحد لا بيريود من N يعني من le 11 le mois de novembre N حتى le mois de octobre N plus 1. Donc انا نورمالمون هاد لا بيريود ديال 31/10 هاد لا بيريود ديال 10 موا اللي كاينه في ان بلس 1 ما خاصوش يتحملها هاد ليكزارسيس ان، يعني ما خاصنيش ندوز لا شارج كامله ديال 12000 درهم، خاصني ندوز جوست لو موا دو نوفمبر اي لو موا دو ديسمبر اي لو ريست غادي تحملوا ليكزارسيس ان بلس 1. يعني انا كيسكو سافو دير اول حاجه غادي ندوز لا شارج توتال، ندوز لا شارج ديالي عادي بريم داسيرونس 6134. En revanche, je crédite le compte banque 5141 باش خلصها. في 31/12 خاصني ندير لا ريغولاريزاسيون ديالي، دونك انايا هاد 12000 درهم كيف قلنا ما يمكنش يتحملها ليكزارسيس ان، حيت واحد لا بارتي غادي يتحملها ليكزارسيس ان بلس 1. دونك شنو هي لا بارتي اللي غادي يتحملها ليكزارسيس ان؟ لا بارتي اللي غادي يتحملها ليكزارسيس ان هي 2 موا، ولا بارتي اللي غادي يتحملها ليكزارسيس ان بلس 1 هي دي موا. دونك انايا هاد دي موا خصني نحيدها من هاد 12000 درهم. باش نحيدها كناخذ هاد 12000 درهم كنضربها في 10 كنقسمها على 12 غتعطيني 10000 درهم. دونك هاد 10000 درهم خصني نحيدها من هاد لا شارج. باش نحيدها من هاد لا شارج غادي نكريديتي هاد لو كونت، دونك جو دوا لو كريديتي بشحال ب 10000 درهم et on débite 3491 charge constatée d'avance. Alors la date la différence ما بين هاد لو كونت وما بين هاد لو كونت 12000 درهم ناقص 10000 درهم، يعني ان هاد ليكزيرسيس تحمل لا شارج ديال 2000 درهم. دونك 2000 درهم هي لا شارج ديال هاد ليكزيرسيس كونسيرنون هاد لوبيراسيون. اي في لو ديبي ديال ليكزيرسيس، في لو ديبي ديال ليكزيرسيس خاصني ندير لا كونترباساسيون ديال هاد ليكريتور. يعني انا في ليكزيرسيس n plus 1 يعني لو 1 n plus 1 je dois débiter 6134 بهاد لو مونطون ديال 10000 درهم، جو دوا كريديتي 3491 بهاد لو مونطون ديال 10000 درهم. كوم سا ان هاد لو كونت اللي كان في الديبي غادي تصولدا معاه في الكريدي في العام ان بلس 1 وغادي ندوز لا شارج ديالي عادي ديال 6134 في ان بلس 1. دوزيام اكزومبل قال لك لا فاكتور دو 20 décembre 1 correspond à 6000 dirhams de marchandises comptabilisées alors que les marchandises ne sont pas encore parvenues à l'entreprise. حنا كنعرفوا le principe pour faire ou bien que pour que la charge soit déductible هي la livraison. Donc tant que la livraison n'a pas eu lieu, donc la charge je ne dois pas faire je ne dois pas la comptabiliser comme une charge pour la société. Donc انايا في le 31/12 N اش غندير charge constatée d'avance اول حاجه je dois débiter 6111 6000 dirhams et في le début ديال l'année je dois faire la contrepassation يعني انا يعني انا في la réouverture ديال les comptes ديالي في N plus 1 يعني le 1 N plus 1 je dois débiter 6111 et je dois créditer 3491 يعني غادي نسولدي هاد لو كونت 3491 مع لو كونت ديال 6111. وهنا افون دو باسي هاد ليكريتور راه بيان ايفيدامون خصني ندوز لا شارج ديالي، يعني خصني ندوز 6111 en contrepartie je dois créditer le compte fournisseur. Voilà.